Coucou mangambala tsaratsika jiaby zahadrako zany moaly tsaiky nefan'olo pisoloky mitandrema tsika avako aby fa no moaly heureusement bokantena igny zegny na antegna tiboka tsaraiky farany na antegna zay tsaraiky hoe nandalagna tamin'ny fianaragna fa au moins zegny antegna mba misy taferitreritrely no moaly amjamba kanao zay misy lelaty nikaiky zaho manahoana tompoko salama tompoko Kilaos hotel veio azafady izy taminaka kay maro baka matetika olo mikaiky za zegny amy soirée dilainy igny averindreo Kilaos hotel zegny antena averindreo irose mi organiser les raha za amjay nagnambara izy no volagny fa za madame mi organiser dilainy tena zany tokoa zany mihitsy nitadiavinay tanao atao karakory izy mifomba mifireservena amin'ny dilainy io azafady za amjay vao taminany nazavizavaka baka karakory zay le billet de izy amjay zay niteny taminaka hoe fa tanao za io mbola lavitra be fa aviana Diego andehana Diego zay io fa zay mbola lavitra be mety rakotra zany réservenao 3 billets 80 000 ariary zay satria moko zay 6 personnes couple 3 couple zany 6 personnes zany zay izy de réservenao 3 billets 80 000 ariary zay tompoko azafady indrindra koa réserver hôtel am Kilaos koa zao izy za amjay nitena anazy amezako anao volonko gérant Kilaos hôtel fa aminany volonko anao mi réserve izy direct satria boka za tsy kara andegna intermédiaire andreo aleo tonga de ro sambiro feky no jeriko eny tomboka alefa so amiko izy karty numéro zao des ans de na boka teo amizay zegny raha eny nefa taminazy tonga de rappeleny za neza tsendriky nisy fotoagna zay nandefa raha io aminany mbala agnatin'ny manoratra fo fa tonga de rappeleny andao tonga de fa tonony izy karty le numéro nitonony taminany zao numéro tanao izy andefasako tonga de lefako amty comptenao ty izy le numéro fanganao tsy misy tellement izy satria orange manko izy mandany be tiako izy feky nirany volagniny se téléphone nany baka tellement hitako kara logique amizay namezako izy numéro tellement naka de andefasako vola 240 000 ariary izy karaha ty 3 billets 80 000 ariary izy ok ia volanko taminany de andefasa tara zaho ska tsaka ande vidy whisky izy karaha ty any satria manko misy olo ande vidianay whisky any fa andefa vola indreo izy karaha ty aleo tonga de lefako aminao de no amizao izy karaha ty mandefa vola amle olona izy karaha ty mety sa tsy mety tsy maninona volanko taminazy alefasy foana ia nalefana amjay zegny raha ty tonga de nalefana baka tany klinkling za mbala anday za fanikahino koa nasinao le vola andrasy volanko za avako atrendriky volanko le message za mbala miza message igny fo koa fa mikaiky koa izy zay fa vorainao alefako numéro andefasanao le vola ambesa volanko taminany fa karaha taka fa hafa volanko izy ty normalement volanko karaha ty anao mahazo vola Orange Money volanko taminany tokony Orange Money mandefa message aminao fa tsy numéro personnel ohatra ny numéro nao ihany volanko mandefa vola aminaka ty ohatra ny numéro nao ihany oui nalefako amin'ny numéro kao izy oui nalefanao amin'ny numéro nao volanko karaha ty fa tokony Orange Money ihany volanko mampita le afatry fa tsy hoe le numéro nao mampita le afatra te jerevy tsara fa tena nalefako agny mihitsy izy 920 000 ariary nalefako de 680 000 amizay izy karaha ty alefanao amle olona io fetsy za moko tsy tetetra be raha nambarako azy tanao volanko taminany za anday jery soldako aloha volanko soldako volanko jerevako d'abord après volanko za mandefa amle olona fa jerevako aloha ny soldako ok aro izy tonga de fa tsy nantsony mihitsy za efa tsy niantso anaka eky izy satria fatany manko fa amy soldako agny de mbola soldako ihany tsisy fiovoany fa maro olona navoara karaha io misy madame zay karaha io koa zay madame ty zay nisy vola be ndraiky zay amy comptenany tanao izy io tsapitrapendro ireo nihevitry volanaka agnatin'ny comptenaka ty zay misy vola be agnatin'ny jerindreo ne comptenaka atao fo tsy mampy 920 000 ariary zegny agnatin'ny jerindreo zegny noho za mikarakara beky ny dilainy ty efa maro be zegny olo mandefa par Orange Money de allo tonga de fataotsika zegny fika ty amizay foagna le compte ny oazitsika amizay le vola antegna amizay zay nandefa 680 000 ariary igny amizay zegny antegna fa dirananja edy baka za fa tsary nikaianiky za amizay raha tsy haiko voabaraka za amizay baka nagnamia numéro iro Kilaos hotel igny gérant igny namezako ro zay le numéro igny fa nvangoendreo zegny koa izy tagny za amizay volagniny lelahy ty tsy haiko nazondreo izy tsy haiko nazondreo fa le hoe harcelendreo amy telefony iska teteky igny to za tonga saigny volagniny hoe izy koa raha marigny na ino za tsy ambelandreo za tranquille fa iska teteky volagnindreo
na toro mikaiky iska tete karaha tsy normal ko baka anao mandefa raha amn'olona tokisanao tsy iska tete anao mandefa izy mahira misety zay mivona za mbala hina fa tsy dignindrô andao alefasa amin'olo marikirikitsy eo ka i raha olo mandefa izy ka antanao zegny ko olo baka anao mandefa raha amin'olona tokisanao na toa za tsy hainao nandefasanao vola alefa amin'olo hafa dikan'zegny fa tokisanao za tsy ambalanao minan-kanina fa tonga de mila mivezivezy mandefa raha amin'olo agny teo lehilahy tontontry ko tsy zegny izy za igny tsy haiko takandrô volagny za io tsy raha natsikariko hoe Orange Money ty zegny tonga de kofa nahazo hoe vous avez reçu un tel somme direct fa za io karaha ty fa neritreritry veriko vola mariny za amindresy kofa haiko raha ty fa pisoloky nikaiky za amindray izy natao ndray telefone nakagny namono tegna haziny jiro matimaty igny za tsisy batterie namono tegna telefone nakagny nandefasany message amindray za tandray madame fa pisoloky olo nandefasanao message aminakagny nandefasanao numéro igny numéro na efanao aminakana olo aby andeha réserver rabe igny pisoloky fa tandremanao madame izy taminaka za mandraiky ni za telefone naka lera na avy jiro ny chargeko avako message nany za amizay ko tsy andeha signaliser nefa telefone naka naty imagine ko vosolokindrô za tsy haiko diranandra kone za baka nagnamia numéro igny manjary comme si hoe za complice ndraiky irô baka safe za nagnamia numéro manjary tsy tsara mitanjema avako abe izy ko misy olo mandefa message aminarô comme quoi mandefa vola aminarô zahava tsendriky est-ce que Orange Money nandefa izy sa tsy Orange Money aboka eo izy zay ko fa misy mahay zegny koa hagny Orange Money mihitsy zay mandefa aminao zegny koa fa enarô système atova volagna amindrô za kendriky volagna angala i vola ty aleko kendriky volagna vola ty because za mandefa ile olo andelefa aminarô agny zegny igny rô voty ko azonao boka vola igny mety alefanao amindray boka irandrô igny fa izy ko tsy azonao vola igny volagna amindrô za na vola zay volagna tsy azo koa atova mitanjema tsikavako aby fa raha drako izy ty irô amindray magnano faran'olo raiky tanao mi fivolagnan'olo raiky rabekiny hitanao salama tompoko zegny hoe hitanao raha karakara zegny anao amizay zegny maregny zegny ty donc olo manakajy misy maizy azy ao antena ko baka zegny olo raiky hitanao io zay fa système ane ko baka raiky fa karakory ma zegny hoe anao fa tonga saigny baka anao igny fa tonga hoe salama tompoko za zao mitanjema tsikavako abe tegna mitanjema fa maro olo misoloko eto aboka eo koa niofoko naza pele ko zagny kring allo vlanko oui dade oui bala tsara dade bala tsara zof mayua za i dadla hazovy satria boko za fa tsisy dadla ko jiaby fanaty dadla hazovy i dadla fitatahanao hegny anao dis numéro avagny taminandro fa za ty volagno tsy mitataha hegny zegny fanjanahary fa volagno litahako hegny naka imagine zegny za igny ko olo raiky tete mitrôfitrôfitry moasa raiky mitatangovy jiaby aty mitifindrafindra misy baka olo tsy mamanga moasa eto mandeha moasa ry mandeha moasa ty mitety moasy fo maro olo fa voandrô koa satria zegny ko fa olo mitety moasa maro be fa tsy hainy eky baka dadila raiky karakory zigny everiny marigny fa vozogna rongovy jiaby igny aminjaikiny mandefa vola edy tsisy vola ko naty dade andifasa hely fa shozato fa karakaraiky fo ndraiky anao azafady volagno taminany azafady fa anao dis numéro deja volagno dadilanaka jiaby volagno fanaty efa namboloko dadilako jiaby za volagno fa tsisy dadila raiky fitatahagna hegny zay volagno fa za volagno tsisy zegny ategna dis numéro anao azafady tsy nikaiky koa ke mitandrema havako aby fa efa maro soloko andeha ataon'olo ty fa maro tena fa maro mitandrema tsika jiaby dody fa raha izy ty sambolo mitandrema fiainagna ty fa sarotro aza meka kadikadalain'olo iofoko antena igny koa misy raiky zay ndraiky zegny tsy za ndraiky fa olo hafa ndraiky araiky ty anao izy nazo tomobily karaha zegny alifasa vola izy fandefasagna zo mandeha diego agny karaha zegny volagnin'ny lehilahy ty taminany parabriseny tomobily poids à la force vola fasa aminaka ty amindray izy karaha ty na tananao eky izy vola le reste fa juste andefasanao izy aty fo izy parabrise zegny poids izy tsy zegny haw izy fa izy zegny tsisy parabrise tsisy pneu poids raha jiaby aminany le reste alefasa aminaka ty na izy heureusement boka satria nagnino fa maro rô io mandeha mamoromorery olo mandeha mivolagna solosoloky tsy mavita hiasa igny tia hina volan'olo boriny karaha ifo ale nareo magnano olo verijery zay aty tsy adala karaha fandinenareo izy ambarako sanja tsy karaha fandinenareo zehe ambarako sanja miasa